Itu nyangkut namanya itu. Dah ikan. Itu nyangkut namanya itu. Dah ikan. Ada yang membahayakan. Masukkanlah umpannya. Masukkan habis-habis. Teman-teman, Hani mancing bareng sama Om. Soalnya sama bukan Om Dadi ya, bukan bukan sama Om Dadi ya, bukan sama Om Angga ya, sama Om Ilham. Ini teman-teman. Terus Hani sebenarnya mana seru sama kalian menangkap apa? Menangkap apa tidak seru menangkap ini tadi kamu itu yang itu hanya teman-teman. Nah, itu cacingnya teman-teman. Ikannya ada sini. Ini ikannya. Ini takut ya. Itu kayak yang ikan tuh teman-teman. Ini